also I'm not okay. I need support. I need support. Yo, ziyamkhalela uDJ Zinhle bethunani ngoku uthi hayi abantu mabakhe bame kunini everywhere jonga uthi hayi sana zange zamkhalela kangaka on social media. Molweni indanamkela kuMamgobhozi TV umusa khawula ke bethunani bekhe wathi gqi kwezivekana zigqithileyo sithi umyeni kaDJ Zinhle uDJ Bongs uyathandana nabantwana besikolo and then waphinde wabuya ke eveza intombazana ebizwa ngegama loba nguKimberly esithi uthandana nayo iphangela kwi-club ekuthiwa kusecoffee kwathi hayi musa awuna receipts awuna proof and uthethayo so umusa wathi gqike sana ne-screenshots nomaphephandaba bathi gqi ne-screenshots uMeda Bongs encoma amantombazana kwi-DMs esithi uyabastalker nobastalker kwaboniswa nento ze-Uber ebooka i-ride for one of the girls kuningi and then ke ngoku DJ Zinhle abantu bayamgxeka ngoba kaloku ebeye wenza ivideo ekhubeke into ethethwe usima ethe uDJ Bongs yinja eberongo kakhulu ke bethunani usima ngalonto leyo usima ngumntana umncinci gqithi for ubiza ubhuti omdala onguMeda Bongs uba uyinja noba bekutheni noba bethethele uZinhle noba ebetshite nyani uDJ Bongs it's still wrong lanto yenzileyo and I don't understand how abantu apha ku social media bengayiboni into oburongo usuka apho bathi uDJ Zinhle ngethulile njani esithi umyeni wakhe utata umntanakhe uyinja but anyways nanku DJ Zinhle ke kupheleni kwemini namhlanje ethetha uba uziva njani ngayo yonke ke lento yenzekayo. You busy? Hi. Busy, Sham. I'm busy. Like, let me tell you, my life right now is so lit. I just wanted to get you into my head right now. Like, I think this is the best time I could ever let you into my head. And really, yo, my Jesus. You guys are fetching me. And I'm talking only to the people who are fetching me for real. And you guys have been fetching me for 3-4 weeks online. And then what I want to the right. I want to right with I'm right is a good lento. Because I say I night today. Let's just activate the next level. Oh my god. Oh my god, guys, that is so hectic. Like you guys are punishing me online. I'm a blog, ayakhuluma, YouTube, ilithi. Hey, baguisha kuma podcast. Hey, buy me. Like, guys. Utsho ke bethana uDJ Zinhle uthi hey hayi sana uyabona yonke indawo kugcwele igama lakhe uyacela uba noko ke simphe ibreak yo hayi guys akunzima ufind out and yes abaphume bathethe uba zinyana okanye ziyonyani kho ke abamane besithi hayi i-screenshots ayi AI but inyani guys iyavele egqibeleni noba ungaphosisa uthini mhlambi ke uDJ Bongs uye wamnika nefoni wazibonela naye wacela ke uxolo because esinye ngese ancoma la ntombazana ba I'm stalking you enye ndazothi ubola nomphuza then ibele Uber ke so yo thiza akufanele sithi ku activatewe enye level namhlanje because njengoba bekuthuliwe nje ile nto bekungekho proof so ngoku nansi proof ivelile yo anyways kanjani banicinga ntoni sham ngayo yonke lento ndiyamvela uDJ Zinhle kuphinde kuvuswa nezanto zo AKA ke shemba wayedyolwe nango AKA pregnant wanobona ngoku nanku noMeda Bongs abantu bathi hayi guys uthi amadoda ayatshita ayinguye qha just that yena ke uyi-celebrity enkosi kakhulu ukuthi nibukele le video ndanibona kwivideo landelayo bye.